Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6, a neu 19 pan 23 ciang. Ngetin ne-in a kekseu theihna, kutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khol kei un. Ahi zongin ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, kutate in luhin a guk zawh lohna mun vantungah note ading na khol zaw un. Bang hang hiam cihleh na neihsa na kholna mun uhah na lungsim uh zong a om ding hi. Mittang in pumpi meivak ahi hi. Tua ahi ciangin na mit a cim leh na pumpi bup in khuavak tawh kidim ding hi. Ahi zongin na mit a hoih kei leh na pumpi bup in khuamial tawh kidim ding hi. Tua ahi manin note sungah a om khuavak pen khuamial hileh tua khuamial in bangzahtakin mial ding ahi hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.